Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu noqa walejlla kashani, qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan qhawarikusun kay Calamarca nisqata, paykuna takenqanku Mamita nisqata. Paykuna takenqanku uj conciertopi kay hatun suyu Franciapi. Chayta qhawarikusun, imarayku uj suscriptor mañamun paypa sutin Bruno, chayraykus qhawarikusun kay takiyta. Chantapis uj chaskita ñawiripusaykichis qayna qhawarqanchis grupo Sumaya nisqata. Mana yacharqanichu Sumaya andinachu karqa o Sumayallachu kanman karqa, mana yachanichu. Chantapis qhelqarimunku Sumaya nispa agradecekamunku, chanta chayta ñawiripusaykichis. Kunan apachisajraj uj hatun napaykunata kay mosoj suscriptoresman pichus qhelqamuwanku chaykunaman oqharimusaj sutisninta. Noel Gilmar Clever Angulo, José Daniel Chacón. Paykunapaj uj hatun napaykuna apachimuni, chantapis k'ala suscriptoresman apachimullaykichistaq. Kunan parlarisaj castellano qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver a Calamarca. Ellos van a cantar en un concierto en Francia. La canción es Mamita y vamos a disfrutar de ese concierto a petición del suscriptor Bruno. También comentarles que ayer hemos visto la canción de Sumaya, Tú, solo tú, una canción hermosísima, en la cual yo no sabía si era Sumaya Andina o Sumaya Bolivia, yo no sabía, en la cual Sumaya ha respondido, y es como les digo siempre que yo estoy interactuando con los artistas y eso es bueno para que ellos sientan el apoyo. También voy a dejar en el vídeo el canal de Sumaya para que vayan ustedes a ver los vídeos que tienen, son vídeos muy hermosos que yo ya lo he visto todo. Y también pedirles que se suscriban, que le den su cariño como ellos necesitan para que sigan adelante componiendo música o cantando canciones que nos llegue al alma. Luego se los leo. Primero quiero enviar un gran saludo y una bienvenida a los nuevos suscriptores, que es Noel Gilmar Clever Angulo y José Daniel Chacón, que ellos sean bienvenidos, y también aquellas personas que se han suscrito y no los veo en notificaciones, que sean bienvenidos y que les guste este canal, y espero que todo lo que estamos haciendo sea de su agrado. Y interactúen, pueden pedir las canciones que ellos quieran, enviar el link y así sucesivamente vamos a ir viendo los videos de los artistas. Ahora les voy a leer un poquito de Grupo Sumaya lo que dice. Dice, ha comentado lo siguiente: muchas gracias por el apoyo a esta nueva producción del Grupo Sumaya Bolivia. Es Sumaya Bolivia, no es Sumaya Andina, es Sumaya Bolivia. Estimada amiga Maggie, aclarad que Sumaya Bolivia, cuando yo pincho no se ve, mire, no se ve el mensaje, pero yo lo he leído en mi teléfono, en el cual decía que no tiene nada que ver con Sumaya Andina, que este es un grupo, mejor dicho, un grupo muy diferente a lo que es Sumaya Andina. Bueno, también decirles que Calamarca, ya saben quiénes son, Calamarca, es uno de los representantes también que ya son muy grandes, que han pisado escenarios muy grandes, tanto nacional que internacionalmente. Ellos llevan el nombre de Calamarca, que es ciudad de piedra, hombres eternos, que ellos cantan tinku, toba, todo lo que es folclore fusionando con música, con, mejor dicho, con instrumentos electrónicos. Ya es una fusión. Ahora vamos a ver la canción y no se olviden de ir a visitar a Sumaya, a su canal, y vean el vídeo. Luego voy a dejar la caja de comentarios el link para que ustedes vayan a disfrutar. Vamos a empezar con Calamar. Disfruten de la sinfonía, de la sicuriada, como se puede decir, porque es una introducción de sicuriada, más el coro, más todo lo que está, poquito a poco los instrumentos van a ir ingresando, ya están tocando la guitarra y tal, así poquito a poco, sientan que es muy diferente, pero a la vez transmite. Yo creo que esto es un, no sé, un colegio o algo, una institución donde van a practicar canto, no lo sé, porque son puros niños, también veo de edades entre los 15, 16, de 10, ustedes están viendo, lo están cantando, y los que están con los ponchos también, esos son más o menos como los sicuris, se puede decir, que están representando. Noqa nini llaqtamasis uyarinaykichis tiyan sumaqta, imaynatachus zampoñata phukusanku sikuris nisunman, chaykuna p'achanku ponchosniyuq, tukuy ima ch'ulitusniyuq sumaq. Chantapis nini chay wawas takimusanku chaykuna, noqa nini ichapis yachay wasi takiymanta kanman, mana yachanichu. Chantapis nini entre 10, 15, 16 años kamacha chaykuna chay coros tocarsanku, chantapis uyarinaykichis tiyan sapa instrumento yaykumanqa uchkitaman uchika, chanta qhawankichis imaynatachus kusirichiwasun kay takiywan. Uyarina. El sol se levantó en el campo helado, con tu pollera usada por los años. Que baile en el viento del altiplano, haciendo ovejitas a la cordillera. Para luchar contra esta vida dura, solo te ayuda una hoja de coca. Mamita linda, tus ojeras son el orgullo de la Pachamama. Mamita está rezando por la tierra, hasta la luna se queda muda. Ni habla de la luna y del sol, ¿dónde estarán tus sueños perdidos? Mamita está rezando por la tierra, hasta la luna se queda muda. Ni habla de la luna y del sol, ¿dónde estarán tus sueños perdidos? Al cantar, si se han dado cuenta, el que ha cantado el francés, yo creo que es una persona, no puede llegar al tono, que no es que yo sea una coach vocal de esas, no, pero si se dan cuenta, él hace un esfuerzo por llegar a ese tono y al ritmo que cuando canta el de Calamarca, ¿no? Eso es lo importante, porque eso, él lo sabe, él lo transmite, sabe cómo tiene que cantar, pero uno que está leyendo es muy diferente llegar a ese sentimiento que cuando uno ha compuesto un tema a su madre, como ellos lo han compuesto esto cuando su madre falleció, ¿no? También no sé si han visto a los del coro, a todos los niños llevan un chaleco con los bordados típicos de Bolivia. La gente está muy atenta, están disfrutando, y Calamarca aún ahí se ve muy jóvenes. Uf, ¿quién no hubiese querido estar ahí en ese concierto? Pero hay que disfrutar. Noqa nini llaqtamasis. Kay imaynatachus takin Calamarcamanta sumaq sunqunman lluqsimun takiynin, imarayku paykuna qillqarqanku mamankupaq, mamanku wañupurqa chaypi qillqarqanku kay takiyta. Chantapis nini, chay runamasinchis Franciamanta nini, pay yachan takiyta, mana nisaqchu mana, yachan takiyta. Chantas ma atinchu takiyta, kay takiyninchis nisunman, imarayku mana sientenchu pay imaynatachus qillqasqan Calamarca, mana sientenchu, pay leesan takinanpaq, mana yachanchu kay umanpi, mana yachanchu Calamarca hina pay yachan umanpi sumaq takiririn chay takiyta nisunman, Chantapis Mana manchay tonomanchu chay atinchu chayayta nisunman. Apenas chayan, pay mismo ñawisninwan jinarin mana ya atijtin. Entonces qhawarikunallapuni imapichus tukonqa. Sumaj karisan, noqaman gustarpawan. Una suela de callo se ha formado, en tu piel se arrojará por la helada. Tu vientre, tus senos son arrugadas, como la tierra que ha dado tanto fruto. A pesar que esta vida es tan dura, tu cuerpo resplandece de amor. Que solamente las madres tienen, mamita linda, te amo y adoro. Te vas bailando en tu altiplano, como una estrella guaraguarita. La luna refleja tus tengras negras, hila con hilos de plata. Te vas bailando en tu altiplano, como una estrella guaraguarita. La luna refleja tus tengras negras, tejidos con hilos de plata. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Uf, un hermoso concierto, no sé si se han dado cuenta, toca violines, después hay una, la, ¿cómo se llama? Hay ese instrumento largo y grande parecido a la guitarra, ya, no, ya se me fue de la cabeza. También había quena, había zampoña, había todo lo que es los instrumentos andinos estaban ahí representando. También Calamarca, típico con su ropa, todo era en representación a nuestro país y en representación a las madres de pollera, aquellas madres que luchan por sus hijos, por darles lo mejor. Lo mejor en sí para ellos, los que normalmente aún están viviendo en el campo, las madres que se despiertan 5 de la mañana para encender la fogata, preparar la comida, dejar preparada y luego salir a pastear la oveja con una merienda en su bultito, como se dice, y luego después de horas regresar en la tarde a hacer. Ese es su trabajo de las madres en el campo y trabajan para dar ni siquiera un futuro mejor, sino para dar el alimento porque no les llega. Seremos sinceros, no les llega porque hoy en día lo que ellos producen ya nadie quiere pagar como lo que es lo que se tiene que pagar, porque hay mucha competencia y hay otros que ya vienen envasados y ellos no pueden envasar, siguen vendiendo natural, pero no lo compran porque piensan que es algo Que no sirve porque la mayoría de nuestras madres bolivianas del campo están en las calles de nuestras ciudades vendiendo, pero no son valoradas. Les ven con una como si fuera algo que no fuese con valor. No sé si me entienden. Yo quisiera pedirles a ustedes si alguna vez ven una madre así del campo, no traten mal. Acuérdense que ustedes también tienen madres y esas madres han salido del campo, quieran o no, busquen su árbol genealógico y van a llegar de dónde salió su familia y así se van a dar cuenta. Es lo único que les puedo pedir. Amen a sus mamás, no importa si es de pollera, no importa si es de... es su madre. Sí, también soy consciente que hay madres que no sirven, yo lo sé. Pero aquellas mamás que vale la pena, amen, amen con todas sus fuerzas. Madre es una, como padre también es único. Eso es lo único que puedo decir con respecto a esta canción, porque ya había visto esta canción en su concierto de Calamarca, también está en el canal, ustedes pueden ver. Noqa nini llaqta masis, kay taki ancha cosa imaynatachus takinku, violines, quenas, charangos, guitarras, coros, nisunman zampoñas, tukuy ima, sikus, chaypi tocarinku, takirinku, cosa pacha. Chantapis nini imaynachus Calamarca p'achankupis tukuy llaqtallanchisman nisunman representan. Chantapis nini amataq kay mamasta campoman lluqsimunku ciudadman vendekuq papitata, okata, imatapis vendekushanku limones, tukuy ima vendekunku Cochabamba, Orurupi, tukuy llaqtapi rinku mask'aq qullqita wawasninrayku, llank'amunku. Amataq qankuna qhawaychischu millayta, amana qhawaychischu millayta. Chay mamaqa atisqan mana atisqanta ruwasan wawasninpaq apananpaq mikhunankupaq. Chayta ruwasan, llank'asan. Ma atinkuñachu trabajay imarayku awichisña kanku. Imallatas ruwankuman, imatachus uqhariy atinku chaylla ruwanku. Chantapis qankuna rantiriychis. Ama niychischu kay hina hawapi, kay hina callepi vendesan kay, mana. Qankuna yachanaykichis tiyan, qhawarinaykichis tiyan, tapurinaykichis tiyan mamasniykichista, maymanta abuelosniyku, tatarabuelosniyku, qhawankichis campomanta. Tukuypata, ma ujninmanchu noqaypak haqay karu llaqtamanta waj ladomanta, mana. Yachankichis tapurikuychis, chayman yachankichis maymantachus qankuna kankichis chayta. Amapuni uj mamata polleramantapis kachun, vestidomantapis kachun, imamantapis kachun, qankuna munakunaykichis tiyan mamaykichista. Ama chiqnikunkichischu. Wakinkuna chiqnikunku pollera kasqan, ima chayri? Mana mamayki apamusunki kay munduman, kay pachaman nisun, mana apamusunki mamay. Entonces maymanta lluqsimunki, mana mamayki apamuqtin, chayta t'ukurinaykichis tiyan. Vergüenza niykichisña suwa, qhella, llulla, chayma vergüenza. Llulla kay vergüenza, suwa kay vergüenza, qhella kay astawan. Chay kinsa astawan vergüenza. Mama mana. Ni indiopis vergüenzachu. Noqa niwankuman india, ari india kani. Imataq indiari niyman noqa. Imataq, imata ruwasunki india? Suwasunkichu, llullakusunkichu, trabajaykitachu qhichisunki. Chayta ninaykichis tiyan. India sumaq. Kay umaykichis qankuna ñawirinaykichis kay umaykichispi sumaqta qankuna yachay hap'ikunaykichispaq. Chayllani niykichis. Waj video kama, ima videotachus qhawarikuy munankichis nimunkichisman, chanta wicharichimuqtiy chaski karuwaqyinaykichismi chamusonqachis, chanta qhawarikunkichis videota. Kay kamalla dar like, dislike, comentariychis, qillqarimuychis tukuy ima. Gente, como siempre, dar like, dislike, compartan, comenten, pinchen notificaciones, suscríbanse. Hasta otro vídeo.